Sang keron alam ke aputhak Sonjoy Rongphar pen pherangke athengno kevang. Langhin along monit kethitang arpum kelong. Diphu arongsopi along Durga Puja ketalondunji aphan kachesik. Amar Jeevan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jeevan. Bang ke bortoman la Amar Jeevan adavai ke-endun pen. Jolai ri keng keso katimi, harjat, lahai bang ke asap mepon bom. La phasa tipi jun bang ke. Ako lasi ako non kachi-en thulo. Klardak pen kachiniji aphan 7552655578 along humri iknon. Kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan setame Karbi Anglong Live ahin pen ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta angton pen arju-iktha. Kedamtang Chiti niphai 28 arni Umcheret Fair Price Dealer Shop klembang karlitang Harmon Rongphar asopo Sonjay Rongphar aphan sang keron chokche pu rat thurpak pen karbokpon alamthe aputhak Sonjoy Rongphar pherangke athengno kevang. Kedamtang Chiti niphai 28 arni sang keron chokche lapen Fair Price Dealer Shop pen amen ingthanpon nangpo pu pen Fair Price Dealer Shop klembang karlitang Harmon Rongphar asopo Sonjoy Rongphar aphan rat atum pen birta alo along paklangponlo. Labangso aputhak kedamtang Phre niphai 1 arni Vothatlangso PWD IB along dealer klembangphu Sonjoy Rongphar pen pherangke athengno kevang pen kachethanpon atengke ration card along amen kedo atum an tame Aadhaar card pidun-et nangji. Lapen ration card along amen do puvoiphit setame Aadhaar card pivek nangji. Lapen Aadhaar card kipi atum an aphan si sang abangke nanglechot. Aadhaar card nangkipidunde atum an aphan ke amen le do puvoiphit setame apharman asang ke nangledunde titi. Lasi nelita amen nangkeledun atum an aphan si sang pidun thekchot titiklo pusi pherangke athengno kevang ahut chethanpon. Tangte Sonjoy Rongphar pen kachethanpon alamthe arjupon sinang. Pini neli pherangke athengno kevang lake niphai 28 arni Lamki Eklang alongsi patini ponpo pulo. Alam abangke pu helo. Asapso alam dui chatlo, hala card along, a-PAN card along bangpho dokoklo, amatsi asang along abangke bang kethom apharman chot pu alam abang. Amat labangke Aadhaar kedo atum, Aadhaar kedo atum abang non bangpho dopo. Bangpho dopo amatsi support bang yang yedet ti. Yang yedet lo bangpho adim bang banghini anchot, amatsi hala machine along kedo nangkeyang atengsi nelita sang ke haso atengsi ron-ik nangkok. Amat laso arni rat atum neliphan pi alam si nangpi lo. Hala abangke kosonsi hala ration card along dak bangpho dokok le asang lingke banghini apharman anchot lo pu alam nang. Laso aputhak nangli non pisi than-ikpo. Labangke pulo neli pu himi abangke. Dak aphrang abang ke la. Bang. Lapen nelipo chevoijui pen nelisi nelipo alar dealer asai klemponlo. Bonta me nelitum aphan nangkelang un-e atum kedokok pen ajok nelipo chevoijui pen bangso dealer asai pen men nangkangthanji aphan setame keklem atum dolo. Lasi neli setame akaprek a-dealer atum ason thakthak kedamtang pen pini arni an setame klemponbomlo pusi pherangke athengno chethanpon. Neli pini dak pherangke angno vanglo. Labangke neli pu Happy Shop Umcheret pen lo, Harmon Rongphar, Harmon Rongphar alar lo, asopo lo, alar neli si klem-ikbomlo. Amatsi laso alam ke bang dui-ikkoklo, inut banghini mane Haphrang pen neli pu dobom pen ta mai thapbomlo dolo, laso akam nangthi aphan ke. Amatsi sitame aphi abang neli pu abang 2020 ke chevoijuilo. Chevoijui pen thot laso a-card abang ke mane renewal ko nanglelo. Amatsi or hotel list amatsi la. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Dokmoka Police Station Langhin Itapara arong amekar Sonilal Daimari asopo Anjola Daimari aphan Dhupguri Dhigolpara aroi along kithitang arpum kelong. Kedamtang Chiti niphai 1 arni Dokmoka Police Station Langhin Itapara arong amekar Sonilal Daimari asopo Anjola Daimari aphan Dhupguri Dhigolpara aroi along kithitang arpum kelong. Bangso alamthe aputhak raikom saikhi atum pen pherangke atum athengno nangkepachinidun ateng ke Anjola Daimari arta ningkan 25 alangli murgi bemar akeso kedokok pen ajoksi patove apor ahut manghu mangram etsi mate damtap damphru amat kopi koson pen lone akopai kelangno pen ajok langroi along jangdamchok amat apran dam nangjuilo. Lasi non amat tongsekot pen Dokmoka Police atum pen cheparidengponsi postmortem asai keklemponji aphan Diphu Medical College and Hospital along ansi ponlo pusi pachinipon. আপোনাৰ এটা নালাত এজন মৃতদেহ ওপঙি আছে। তাৰপিছত আহিলোঁ, আহি পেলাই চালোঁহি, চাই ওচৰ চুবুৰীয়া মানুহ আহিলে, তেখেতসকলে ক'লে যে ইটাভাটাৰ ল'ৰা হ'ব লাগে। সেই সংক্ৰান্তে আমি ইটাভাটাত তেওঁৰ অভিভাৱকক খবৰ দিয়া হ'ল। তেখেতসকল আহিলে, তেখেতৰ দেউতাক আহিলে। তেখেতৰ দেউতাকৰ নাম সুনীলাল দৈমাৰী। হয়। আৰু মৃত তেওঁৰ ল'ৰাটো অলপ দিনৰ পৰা মানসিক ৰোগত ভুগি আছিল। আৰু তেওঁৰ মৃত্যু বেমাৰো আছিলে। দেউতাকে কোৱা মতে বহুদিন চিকিৎসা কৰিলে, চিকিৎসাত আৰোগ্য হোৱা নাই। যোৱাকালি দিনৰ 10 বজাৰ পৰা তেওঁ মানে নিৰুদ্দেশ হৈ আছিল ঘৰৰ পৰা। আৰু আজি এতিয়া স্থানীয় লোকে আমাক অৱগত কৰাত আমি আহিলোঁ, আহি পেলাই দেখা পালোহি আৰু ঘৰৰ তেখেতৰ দেউতাক আহিল, তেখেতৰ ভায়েক আহিলে আৰু ৰাইজৰ সহযোগত আমি মৃতদেহটো উদ্ধাৰ কৰিছোঁ। আমি বাকী কামখিনি এতিয়া প্ৰক্ৰিয়াখিনি আমি আইনী প্ৰক্ৰিয়াখিনি কৰিম। এতিয়া মৰণোত্তৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে? মৃত ব্যক্তিজনৰ নাম আঞ্জুলাল দৈমাৰী। 25 বছৰ, তেওঁ আনমেৰিড, বিয়া পতা নাই। News report, Karbi Anglong Live. Prekjam adet alongri along Durga Puja ketalon pon asonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along tame Durga Puja ketalon dunji aphan ke-ongdung arat atum pen kachesik kachedang pon. Somindar angkangpi along Durga Puja ketalon along pacheton dunsi Karbi Anglong arlo Hindu adhorom kerim atum pen isi kethenei a-festival pu pen kardom kardi kedeng dunji aphan chesik chedang pon bomlo. Bang kardom kardi ajaimek along la-an sose aning kacheparongji pu pen Diphu ahithi along methang ahem asor asomar lapen riso ejang atum tame hithi kedam armu chepek un-e asonsi thek ponlong. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Angjok Terang arong amekar Manik Ingti achor Tado Tissopi habit ingnar arideng pen apran kedam. Kedamtang Chiti niphai 29 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom rong akangbura ahem sa chovedunji pura jirpipi damlo. Labangso ahut natnat jirpi keve kachethakdak pen ajok Tado Tissopi sa avebom ahut chetheklongledet amat menmen aphi pen habit ingnar katengkheng ajok Tado Tissopi abang kopai kelangno pen ajok apran damjuilo. Ajirpi atum ingnar kangrong ase arjulonglok pen kaphere pen ajok ajirpi atum katlaplo. Bangso aphi sa ahemphu ingnar kangrong ase arjulonglok pen dochot aphi sa bari chelangdamlo. Bonsita kethekdamlong ahut anke Tado Tissopi abang achethe avelo pusi chinidun. Mo ingnar ingrong se, konat asong kevang ne dak bari to nangchetham ne, ne kopi ne, ne lang pi lang pulo. Amat ke pupar kali akana kunda bidel ilong isi, sender ta ilong isi. Hapu thengpi-en atum aphan plungdet pen pu sudhana ot philo bon. Angtong anung to nangkibung phi ne kopi lo ne. Arleng pi abang ke pini lo, ne kikat pu pulo, hadan lo. Lake bagan ke habit adung het ba ro? Kali lake. Lalu. School hem anung. Oh, school hem anung. Kaita avebom ma? Kaita avebom. Lata dunbom pu jale. Ne abang ke, chuma lom dun ma non lom abang dunde. Nini lo kedun. Atumi dik pen, atumi. Lapu-an cholo he. Amatsi anke dak ta ave ta ke theni ta ke ha. Netum bethe ta arong le. Anke nemu abang si theklo. Komatli jo daksi jo nini abang. Rong asor atum pherangke athengno kaningje pon ateng ke labangso kepho nangkok ke nampi kethedung pen ajok lapen forest atum keton kelang kavedet pen ajok lapen arideng risim kavedet pen ajoksi lahai kesung chetongverlo. Angjok Terang arong adunghet sita forest office lapen police station dolo. Birta sita kipi onglo, bonsitame aningkanvang sita lahai akesung pen jok un-e. Isi lake forest lapen police atum sita kechokche do. Labangso kesung ke non det le kachetong chot kali. Aphong aphong doviklo. Angjok Terang arong ke lasi lahai akesung pen forest lapen raikom saikhi atum nangchelang nangji pusi ningje pon. Lapen lahai akesung along local MAC EM Richard Tokbi sita nanghumri velang. Lasi prapjin pen EM Richard Tokbi sitame labangso kesung along nanghumri vek nangji pusi ningje pon. Lapen non kesung kephovek ahemtun atum asomar bangphli do. Lahai along Prado Tissopi amen pen sorkar pen kerap pajir ponvek nangji pusi ningje pon rinti. Current non ne 10 baji ne laso along lam apor pusi pu sita neli kethedun longle. Ladak isi thedung aghotna nangdokoklo, pima habirang mar pen ajok. Inut sa kechovi asarpimar alangli men ke lake Tado Tissopi. Si alangliphan labangso habirang nar achar pen theklong ma nangphlungdun avedet ma, alangli ta un-an pen ke chepajokji aphan si kat lo, si kat un-edetlo. Si non abang ke alangli ke dam nangkoklo. Si labangso aputhak neli karju kangtung abang ke la, neli kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pima lapuson thakthak aghotna lake aphrang ta nelitum hala Rongpi arong sitame nangdolo. Chiklo jon nerkep aphrang, February achiklo. Si lason thakthak aghotna non kevangji abang ke kavedetji aphan non forest asor sitame ladak la nelitum Rongme Rongphon aphan, labangso area aphan mesen a-protection nangpiji aphan neli halo kachiningri dun kangtung lapen ladak Deithor thana do police, OC, staff la kadokave atum aphan tame neli kachiningri dun ke lahelo. Alanglitum sitame nelitum aphan la mesen nangcherai comment thekji aphan alanglitum ahin pen sitame un-an pen nangbor-i dun asonte mesenji pusi neli kachiningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.